Аивӕдты факультеты исӕн къамисы уӕнгты сцымыдис кӕнын у азӕй-азмӕ зындӕр. Ацы аз ирд ӕмӕ хъӕздыг программӕ равдисын фаг нӕу. Ахуырмӕ цӕугӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы ирон ӕвзаг зонын. Фӕлварӕнты сӕрты ӕрмӕст курдиа, ӕрмӕстдӕр курдиатджындӕртӕ ахизынц. Студентты ахуырӕн бафиддзӕн Хӕдарцаты Махарбег. Афтӕмӕй бирӕтӕн сӕ бӕллиц сӕххӕст кӕнынӕн фадат фӕзынд. Кастинг бабӕрӕг кодтой нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Ӕвзӕрстыты хӕслӕвӕрдтӕй иу зарынмӕ арӕхстдзинад равдисын. Фӕсивӕды фидӕны дӕсныйады музыкӕ ӕнкъарын ахсджиаг у. Фӕлварӕнтӕ цӕуынц цалдӕр къӕпхӕнӕй. Сӕйраг домӕнты хсӕн ирон ӕмӕ уырыссаг литературӕйы зонындзинӕдтӕ. Йӕ иунӕг фырты хаста мад. Уыдис уый авд хур йӕ цӕсты, ӕмӕ йын ныр фӕцыди хӕсты фыдызӕхх хъахъхъӕнӕг салдат. Бюджетон бынӕттӕ сты дӕс. Факультетмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыцы фӕсивӕд та ӕвддӕсӕй. Лӕвар чи ахуыр кӕндзӕн, уыдоны хыгъдмӕ бахауын алкӕй дӕр фӕнды. Фидӕны студентты ахуырадӕн бафиддзӕн меценат Хӕдӕрцаты Махарбег. Ахуыры фӕстӕ кусдзысты Ирон театры. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты театралон аивады кафедрӕйы разамонӕг Ӕлбегаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хуыздӕрты равзарын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Махӕн ӕхсызгон вӕййы нӕ факультетмӕ курдиатджын фӕсивӕд куы рбацӕуынц, уӕд. Тынг зын у, ӕвӕццӕгӕн, уыцы курдиат фенын, банкъарын, цӕмӕй фидӕны ма фӕрӕдийӕм, ма равзарӕм хуыздӕрты-хуыздӕртӕ. Уымӕ гӕсгӕ лӕмбынӕг кӕсын хъӕуы. Лӕмбынӕг, цӕмӕй ма фӕрӕдийа. Сфӕлдыстадон фӕлварӕнтӕ махмӕ цӕуынц дыууӕ боны, цыппар туры. Фыццаг дыууӕ туры вӕййынц ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕмбисӕндтӕ, прозӕ, монолог. Абитуриенттӕ сӕ дӕсныдзинад февдисынц зарынӕй, кафынӕй. Сӕрмагондӕй Ирон театрӕн кадртӕ цӕттӕ кӕнын райдыдтой фарон. Уӕд актеры дӕсныйады здӕхтӕн бюджетон бынӕттӕ нӕ рахай кодтой. Афӕдзмӕ фидын хъуыди 100 000 сомы. Курдиатджын фӕсивӕдӕн баххуыс кӕныны хъӕппӕрисимӕ ӕхсӕнадон архайӕгмӕ фӕсидт Кокайты Алан. Ирон адӕймаг хъуамӕ цӕуа Ирон театрмӕ. Уымӕн ӕмӕ Ирон театр мах кӕны иу. Сценӕйы ис бакӕсӕн ирондзинадмӕ, ирон ӕвзаг фехъусын, бамбарын йӕ мидхъуыды. Ӕмӕ цӕмӕй Ирон театры сценӕ архайа, уымӕн хъӕуы актертӕ. Актерты хъомыл кӕнынц ам университеты, актеры дӕсныйады факультеты. Мӕ райсомы бон афтӕ рауайдзӕни мӕ лӕппутӕ мӕ чызджытӕ бацӕудзысты Ирон театры сценӕмӕ ӕмӕ сӕ аивад ӕвдисдзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый у тынг ахсджиагдзинад ӕмӕ сын бантысӕд. Хӕстӕг рӕстӕг фӕсивӕд равдисдзысты сӕ зонындзинӕдтӕ культурӕ, ӕхсӕнадон архайд ӕмӕ политикӕйы. Ӕвзыгъддӕр чи разына, уыдоны та цалдӕр азы фӕстӕ фендзыстӕм Ирон театры сценӕйыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Калоты Дзерассӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.